Juju bab-bei ma-bon lok. Ecche New CDC topettun ami elong ecche Kukurdulia Borondi adamot. Ei Kukurdulia Borondi adamot enei bari sipuri hora guri mui degilungi tarar ei adamor iskulor obosta. Ei iskulor obosta mui dinedi mui public-o sidu ebong amar New CDC-r viewers-uno sidu mui no dugi bade mui thei no parongor. Te tara sidu mui prokash no gocche bade mui thei no parongor. Sitte ei jinissan, ei dukkor jinissan mui ecche je jinissan dukkottor jinissan mui ene degilungi. Se dukkottor jinissan bekkuno sidu hijokka holomala hobatte mui jiyot je lapelungi, school teaching staff-or principal, headmaster, te managing committee-r chairman, VCP, loge aro hi hoi, adamottun lok NGO. Te tarattun ei iskulo bepare mui hijokka mane diyor hoda batta share guribatte jangor. Accha sir, tomar je ag mule mui hoba pijor guribatte jangor, ei iskulor headmaster tattun, te Bishal sir-ottun. Te accha, iye Bishal sir, tomar ei iskulot ei dhoronor je obosta oi age ekku. Te bottomane ekku ei iskulanore salebatte tumi tomar teaching staff tumi ekku sufficient agon ne nei ba hoijon agon, iyen ekka hobe ni? Otaleyo dhonnobad Priyomoni babure, CADC News toppettun ecche ei time-an dinei mui ekkur huji. Te mui viewers-unore hobar sem, mane te je question-an gocche, se question-ano belai. Te mo iskulan ole Comprehensive Middle School, te mor total staff agonde ole atto jon. Middle-ot agon tinjon, primary-t agon pajjon. Te ei staff-un doi, mane iskul sana sufficient oi no oi, iyen do public-e hobor pebakke ai. Te intellectual adamot agon, goda ama jattot agon, tara babi sebak, o, mane huloi na no huloi. Te se staff-uno moddediyo mor jidukko primary-t agon, hiye ale matric pass, hiye ale PU pass, mane most of them, iye, mane untrained, train no on. Te judi train mastor judi council authority judi di parede oi, te middle-ot judi more science-o mastor di parede oi, maths-o mastor judi di parede oi, mane ekkur gurinei mui huji om. Te tinno mastor loi henne gurinei middle school ekkan salebo, te paccho mastor loi ekkan primary hi guri salebo, te iskulot mor satro prai 5000 agon, te 5000 satror hudukko mastor lagibak sen do bekkune onubhob guri paribak. Iddur honei mui se question-anor reply-an dilung. Accha sir, iyeno bepare aro ekka guri pir gocche jangor mui. Te ikku sir bottomane tor iskulot primary school ba iye class 8 dokken agede, middle section hoi pari. Ei section mane tor dibe section-or moddhe tor iye apatoto ikku hodokkani satro agon? Dibe section-or moddhedi 98 jon agon. Sorry, 98 sen bul or, iye, middle-ot agonde 33, primary-t agonde 74, mor student. Te accha, edokkani satro je tumi hoyekjon mastor mane hi hoi, cover goranagan tomar hi, iye, complete oi na noi? Sen do complete no oi, no oleyo jiddur pari, mane nijor adam, nijor jat, nijor school babinei jiddur pare ami cover guri di, hintu mane jo cover gora para no jai, hete no jai ole mane tinno mastore ekkan middle school salana sen jo osombob, mane para no jai, hintu jiddur pare mo mastorune tara guri dibar san. Te, accha, siyot mui je aro ekka guri mane pir guri guribatte jangor. Te bottomane ekku te tumi tinno mastor je class-o salor, school-o salor. Te tomar ekku bottoman condition-e te tomar ekku syllabus huddur song complete golle goi? Te ei mastorun tumi mane hi hoi, 2025 to 26 bidire do tumi cover session mane hi hoi, ei session-o bidire tumi syllabus cover guri pariba na no pariba? Mui headmaster ijebe mui English-ot long, middle-ot o bollong. Mor syllabus onujai bej tele di chapter ba tin chapter senne age, mui note goda complete gocchong, te bagi denayo 70% mor oye. Te mo onujai ole mo subject-o English-o problem no tebo, mor complete obo. Hintu maths-o, science-o igun hoi no parongor. Hette ole jigune duty gotton, mane senne doronor mastor noi, te senne tarar idea siddur nei, te bad bagi Chakma, Hindi, onyo subject-un complete obar aja age, hintu maths-o loi ar science-o grammar boigun ekka hoito opuron thei paron. Accha, ei bocchedi aro ekka pijor guribatte jangor. Te to iskulor je ei dhoronor mane ekku condition, Bechchega banga banga, wall sele banga banga, te ton sele mele hana hana, ole barji don onek paniyo pore obo. Te ei dhoronor condition-e bottoman ei sikke egonore guri turibatte tor satrogun hottoman mane pressure bhug gotton mone gore tui iyen? Ei belai hoda hole do sogo pani poregi. Ette poregi ole debabo gurung golle amar pani pore iskulan. Te indi pijedi iskulanor wall banga, janalagun banga, partition ani banga, mane bench ani banga, sufficient staff nei. Te authority di mui mane di tin polla repairing grant o belai hagoj lekkong, hintu ekkan uju mui respond no pang. Te mui 4 bojor sanye mane iskulanot headmaster agong, mane 4 bojoro bidire mui ek pollayo sanye repairing grant mo iskulanot no eje. Te mui bohut polla mane authority idu seyong, hintu bottoman uju uju respond no pang. Te iskulano belai hole do hana na eje, te council-ore yo ekkan babi donge, tarar sorkar mane ubot jabadonor karone hoito sanye guri di no paron. Te judi sorkar tide mide stable judi oide oi, tara yo ei demand ani puri dibak gurinei, mane iskulanot sok dibak gurinei mui ei ajagan tara idu ragangor. Accha, aro pir guritte jangor. Je dhoronor mane iskulan condition an, te gom ekko classroom nei, aro mastorugun tarar tidi mide guri bujibar, bujite pare din nobo. Ei dhoronor guri mane tar office room-o etto, etto mane hi hoi establish nei. Te plus jodi mane health and hygiene jodi sebatte sele malen onek jo iye guri age, tole puri age. Te health and hygiene hanye, te satrogunor dinno iskulot duty thebak, tarar ei dhoronor mane hebar dhoronor pani mane bebosta para hommo dega jai. Te plus olode surrounding, school surrounding olode hijokka mane sele malan onek iyo dega jai. Te ei edokkani mane hotte bitto buk gurinei tumi te tor teaching staff loinei loi tui hi hodduro mane hi hoi satroguno idu tara proper education pebatte tui chesta goror na no goror, iyen ekka hobe ni? Mane se belai mui ekkur guri try gorongor. Te ama Hogurdoli adaman mane authority-e hobor pebo, aro PhD department-eyo hobor pebo. Te amar huttun paniyan ejer, te hon bojorottun dhuri block oye, te amar iskulanot pani connection age na nei, te sini te hobor pai, te hobor peleyo mui aro polla hongor, ama iskulanot sanye pani facility nei. Te ami staff-e ar satroi mid day meal serve gotte, te iye hade ba toilet-ot jade ami agajo pani bebohar guri. Te se agajo paniyan judi puroi di oi, ba satro lonei, ba cook-un lonei amar ui thegattun pani ana poregoi. Accha, thik age, headmaster babu, tole je hodani share gore gurilong, onek gom lagilo. Te mui ekku aro hiju mane badi guri pijor gocche jangor. Ei iskulor managing committee-r chairman sir-o. Ei iskulor mane managing committee chairman, hi nange sir to nang? Dono. Dono sir. Te Dono sir-ottun mui hijokka pijor gocche jangor ei iskulor bepare. Accha sir, toma iskulan hoto sonot iskulan banyon, iyen ekka hobe ni? Accha, jao gai. Te iyen olode amar CADC toppettun jen tara hi hoide iye guribatte ecchon, ama iskulano bepar ninei. Te sen olode mui ekku hobatte sangotte. Dirgo ama iskulan iyot establish oye 2006-ot hi hoide establish oye ba ortat bana oye. Hintu aaj porjonto prai hoyek bojor olo, te senotte olode amar hi hobo, iskulano prai nore bore oi jalloi, banga janga oi jalloi. Te seno problem, ar problem olode teacher staff-or problem. Hajei ami hobor pei ba pittimir manuchchune hobor pan, amar manobor mul merudondo olode sikkagan. Je ami sikkagan thik moton no per karone ami hub dukkito. Te ami iyen hinguri amare CAD sorkare, CADC government-e amare hinguri hinguri puripuron guri dibo. Ami olode ta sidu ekkana ami dukko probas guritte sei, jate ami ekko amiyo hi hobo sikkagan hiju hono guri tuli parini, poriborton oi parini, ami sedi siyen. Jate sikkagan amar ujjol ok, hi hobo hiju somriddhi ok, ami iyen kamona guri. Te judi ami thik moto staff ba mastor no pedi oi, te salen ami sikka haran hinguri hi hoide briddhi guribong, sen ekka bibesona guri dibatte ami olode toma sidu abedon guritte. Accha, mane tui je hola mane iye toma iskulan establish olode 2006. Te 2006 judi olo mala indi prai 15-20 bojor pani, hoi, hoi, construction. Hoi. Te edok bojor iye panar porediyo toma iskulan mane iye ijo mane je dhoroner mane condition oi age. Te ei iskulan aro tumi aro repairing guribar moto te e dhoronor guri tumi hono mane sanction sorkaro torobottun tumi peyo na no poro, no po? Ba jodio no pele mane tumi e dhoronor guri sorkaro idu hiju abiden toma iye managing committee torobottun tumi abiden goccho na no goro? Se dhoronor do ejabot hi hoide amar iskulani hi hoide aro hi hobo meramot ba Changma hodai ebo ba meramot guribatte sedokke hi guribar moto ami sorkare do ejabot hi hobo sedokke hi hoide ami iye no guri, no magi. Te hobor pang moddedi ekkena guri ei ikko room na hi, hi hoide hi guribatte Bishal babu? Undi room-mo. Sibe mane repair guribatte nahi bile hoyek hajar tenga guri don. Te ekku se hoyek tenga loi te bai ekkan school repair goron do hajei sombhob noi. Te mui senotte mui onurot goronge olode, prarthona goronge olode ami ekkena gome dale repair guribatte. Repair noi, new construction. Ijebe do ami do poille olode ami hoide temmang gojje olode new construction. Abi bises guri sedi building ground odo ama iskulan. Building ground odo, sei loge loge ami hi hobo aro ei pani connection, te onnanno facility ama iyot hi hoide gome dale ami pedong. Mui iyen oi hi hoide mui toma sidu ei amar CADC government idu iyen mui olode hobatte sangor, abedon gorong. Accha, thik age, sunilong school managing committee chairman-ottun. Te mui aro hiju pir guritte jangor ei adamor village council-or president, huh? Village council-or president sir-ottun. Te tattun pir gurim olode mui toma iskulan e dhoronor mane condition je oi age ikku. Te tui ekko mane adamor ekko mulidar ijebe, adamor ekko headman ijebe, to torobottun ebong tomar political torobottun hon dhoronor guri mane ei iskulan development guribatte chesta goror, iyen ekka hobe ni tui? Accha, dhonnobad. Ecche ei iskulan hi hoide hodo sonottun dhurinei hi hoide ikkine ei iskulan je soli jar. Ikkine je mui first time mane hi hoide village council-or ekko protinidhi oyong. Hintu emon moro ektal hi hoide iskulanotte hi hoide monot duk. Hintu monot duk onei hi obo? Bangi suri hi hoide, angi age bile pangi nei, buddhi age shokti nei. He ikkine hi hoide satro yo duk, mastoro duk, emon se hi hoide tuiyo nije hi hoide sene se hi hoide nije ene soyong delagi. Te mastoro amar hi hoide gom thik mote hi hoide nei, gom hi hoide satro hi hoide boi thebatte hi hoide se tebil benchi bek hi hoide bek iye banga banga hi hoide ecche bechega bangi jar, ecche hi hoide wall bangi jar, ecche iye blackboard ani hi hoide ekkenayo no dore, ei somosto gurinei. Ini olode sele malen ektal sogo pani joregoi. Ei senotte olode moro do hobatte ektal hi hoide ikkine olode sorkaro hi hoide nore bore. Te sorkar judi hi hoide automatically judi hi hoide tara sorkar gottak, sekkene amar local MDC idu judi hoyekkan mane hi abedon gottungoi, VCP ijebe je hoyekkan hoda thegi selun bilinei iyen mui aja ragang. Iskulan je jeddur pare hi hoide nije soyong tui enei ei selagi jeddur pare amar nuo gurinei hi hoide iskulan hi hoide ekdom dole dale puriborton oi para gurinei ami ei haman guribong bilinei mottun biret asa ahanka hi hoide iyen kamona gorongge ami. Dhonnobad VCP sahab. Te VCP sir-ottun arokkan mane mui pijor guribatte jangor. Te ikku tomar iskulor surrounding je dhoronor mane health and hygiene-an age, like cleanliness-an. Te se dega jatte sero palla para iskulo sero hijokka jar oi jat. Te tui eje ekko village council-or ekko protinidhi mane iye tui leader ijebe. Te iskulan protection guribatte aro hi hoi satrogunor dole dale health and hygiene-an pebatte to torobottun as a village council president ijebe tui iyeno mane huddur try goror, iyen ekka hobe ni? Thank you, hi hoide mui senotte yo ektal mui raji. Te ekkine hi hoide sero palla ecche hi hoide jekono ekkan hi hoide amar problem. Ecche hi hoide extra ekkan hi hoide payana nei, extra ekkan hi hoide ei je, he, hi de? Oh, payanagan olode village council-ottun dei. Village council-ottun dei. Te olode mane automatically hi hoide, ekkine hi hoide hono iyettun olode mane hi hoi, school-anore mane payana yo nei, mudo salo nei, ebong hi hoide ecche Hukkune hi hoide jeguno ekkan mane batton rande, jeguno ekkan mane hi hoi tara satrogunore porichalok gotte emon mane hi hoi tarar kothin. Pani andegoi hi hoide thegattun ani pandoi, jedokkon hi hoide iye debabo jot dibo, sedokkon hi hoide salottun hiju pani pene pei, sekkene mane settoman mane ham guri paron. Judi se iye pani, judi iye joran judi thegele hi hoide pani obabe ui thegattun hodo hi hoide muro audi audi hi hoide holok jar siri siri jene jei. Eddur pojjonto ami bhuktobhut ikkine agi. Sedokke gurinei mane hi hoi school solan piren ikkine soler amar. Accha, sunilong, amar Kukurdulia Borondia adamor village councilor president-ottun. Te mui ikku aro last de aro di ekkor hoda batta pir gocche jangor ei school-or teaching staff-or principal ba headmaster tattun. Te accha sir, toma school-ot ei dhoronor condition je ikku bottomane guri age. Te ei bepare tui CADC government-o sidu ba amar news CADC viewer-uno sidu tui hi ekkan ba message ba request guribatte sebene tor lastly? BCB torobottun, NGO torobottun nanakkan sanye help so sang, hygienic-or belai, mane sanye guribar sang, mane gocchong, village council-e amare painagor ekkan di, te school-ano belai mui iye, UDISE idu, mane profile and facilities-ot nijosso CRCC bore gora bajinei no dinei mui nijosso fill up gocchong. Ama school-anot hi nei, pani connection age ne nei, toilet age ne nei, mui bekkani dong. School-an hodo sonot bana oye sini, seno dong. Te ama school-o boundary bo homba sini goda dong. Te mone gorong SSA torobottun-o mane jadi madi gurinei school-anor belai iye mane respond dibak gurinei ei ajan tara sidu ragem. Te ama council-or authority-deyo mane je 20-25 bojor oi jar school-an, 1992-t ei school-an oye. Te onar porendi ekka lareye, te iyen 2006-ot bana oye. Te bananar porendi mane mui headmaster 4 bojor olo idu agong idi. Isu agadar, thanar poredi ek palayo mane repairing grant ek palayo no eje, mane bench, chair sorborana ek palayo no eje. Bana ecche ole mane teja bojor ui nursery room-o banebatte 10,000 tenga don bana sen. Te sen doi ja pare banei dong. Te aro composite grant jigun ejon, exam doi ai ja ugure parong, se uguronar iyani loi ton hundi bangi jar, hundi janala iye gorong, jiddur pare gorong. Te no paribar ole mottun hissu guribar nei. Te mui viewers-unore hobar sem, judi authority idu ei mo loge judi tarayo hijek harap oldonde oi, mane ei school-anot, ei adamanot amiyo susikke pebong bilinei ei ajan mui ragang. Tara judi boldonde oi ekkur huji om, mane jadi madi ei school-an new construction odo, te jadi madi sufficient staff odak, te staff onar poredi dole dale smooth guri soldo. Ei hoboran CADC authority idu mane ei CADC news-or viewers-une mane appeal guri dibakkoi bilinei iyen mui tara idu aja ragilung. Sunilong ei school-or headmaster tattun. Te salen diri no gurir ami. Te je dhoronor guri iye tarar village council president, headmaster, aro iye managing committee chairman on, tara je hodani prokash gollak mane holak. Ei hodar onusare sale ami ekku amar viewers-uno idu aro ekka doj guri te batte hujuli gojer, hi hoi, tarar school surrounding, tara nahi tara school obosta hala ami bekkune idu ekku dega batte jebong, patturu turu. Mo, tara class-o room-o iben degangor sale. Iyen olode school-anot iye back side, iben tomare bekkunore degangor, sei pariba. Iben olode community signatory bo. Iben olode mane village council-ottun iye baney donde. Te ijo olode iben ijo inauguration noi. Te adamot bile no baney, iyen school-ot baney donde. Hintu tara iye ijo mane full amount no pan. Ijo sitte mane hi hoi uguredi Sintex bojei dibatte ijo han tara mane hi hoi iyen sujug no pan ijo. Te ini olode bottoman tarar school-or pahena ghor ai. Pahena ghor aro mudosal. Te sitte mane prai ini bebohar guribar moto hono upojukto yo noi. Ei duronot olode hi tarar pahena ghor. Te iben do thik sanye. Ibeni bebohar guribar moto hono upojukto yo noi. Ei dhoronor condition olode tarar Kukurduliyar ei school-or obosta. Indi ekko age aro room. Ei dhoronor obode tarar obosta. Iyen ole tara iskulanor condition, salan bekkan, mutte bekkan hana hana, hintu jor dile onek pani pore. Tara partition ani yo so. Partition ani yo. Hono jugotto yo noi. E dhoronor mane iskulor partition onagan thik o noi. Hitte ole Lohottok odongore hi oi, sodan guro jodi hi oi jaban hele partition anottun, siyen do ekkan biret risk. Te bench ani yo so, bench ani ekdom norom norom. Te di tinjon jodi odongore ekka log bujile bangibar do chance thai. Te ibe olode tarar ikko sintekko. Te ei sintekkottun mane jor ele malan pani londe ai. Ei sintekkot. Te ettun salo pani anye guri lon, ibe olode sintekko. Se sintek boni. Te ei dhoronor sintek jodi bebohar jodi gora jodi jai de oi iskulot, tahole satrogunor health and hygiene tarar hon dhoronor mane susto gom thebo babi seyo babi ma lok. Ibe olode nursery gunor room-mo. Te salani goda banga sanga oye. Te bidiredi bujine buji class guribar moto hono sanye joggoto noi. Te ar iye mastorune class guribar moto. Blackboard-tani ekka dega aro. Blackboard-tani ekka. Te legile legai no pare. Indi olode tarar green board-tani. Green board-tanor hi oi, lega ligileyo lega pocchonde lega no jai de ai. Se dhoronor mane green board-tani mane bojong oye, bojong. Soge no dore, dole dale no dege. Hitte e dhoronor guri green board-tano uguredi lega ligine jodi satrogune jodi no degonde oi, tahole tarar iye, jini tarar sigibar moto mastorune ligi don, tahole sini tarar satrogune dole dale no degibak, note mane note clear no oi. Blackboard-e no dore hini, ini plan loi toyon. Te blackboard-tano ole no dore hini tebilo tara ini mane plan-ani loi toyon de ai. Ei dhoron guri. Eto mane jet doge anni guri mane rage don de ai. Karon green board-tan no dorede lega ligile malen. No dore mane dore hintu no degede legani. Ibe olode tara office room-mo. Sei pariba. Te ei dhoronor jodi office room jodi oide oi, te mastorun ole din olode prai 8 ghonta, 10 ghonta prai iskulot duty thandi. Te duty thandi iskulot dinno 8, 10 ghonta. Te ei dhoronor guri tara jodi hi bojode room jodi, office room jodi ei dhoronor jodi oide oi, tahole hon mastoror iskulot duty guribatte mane ei dhoronor guri mane hi sit jurebo. Te sitte bechegani goda banga banga, hono safety yo nei ei dhoronor. Te document thode yo onek hosto tarar, haron bechegani banga sanga. Te ekko gom hi oi almirah yo nei tarar. Te sitte ei dhoronor jodi oide oi, bap-bei ma-bon lok sale, hoi pariba, ei dhoronor jodi oide oi, tahole teacher unot hajar mastor unot tara interest thaleyo, dap thaleyo. Te mon jurebar, sit jure moto ei dhoronor guri haron obo nahi obo na no obo, iyeno tumi hoi pariba bap-bei ma-bon lok. Ekkana iye nei, gom nei.